forever without limits. Giant Films, Good News Films, double favor without limits. Ifise intango kigira n'iherezo. Ifise intango kigira n'iherezo. Ifise intango kigira n'iherezo. Ifise intango kigira n'iherezo. Intango iragoye, intango iragoye, intango iragoye, uyisengere. Intango iragoye, intango iragoye, intango iragoye, uyitondere. Intango iragoye, intango iragoye, intango iragoye, Smash. Bro. Man, wakoze akazi keza bro. Hey. Ma umviza nakubwiza ukuri. Sivyo? Pamela ivyo akora byose. Ntashobora gusimba. Ndakubwiye umutego twamuteze niwe. Iyi ni cause ya divorce kwiriye. Nana handi. Oh, man. Ibi ndabizi neza. Guherura umwanya. Tonagomba ava mu maboko y'ujya mugizi wa nabi. Bro, ariko amashimwe menshi kuri wowe. Iyo ntari kukuronka ivyo navyo nakubwirako. Iki ni igikorwa c'ubwihevye nakoze, ariko nabikoze kubera dushoboye gufasha mwene wanyu Tony. Bro, urabizi ko twamadufashanya muri byinshi. Hari ikintu nifuza ko mfasha nubwo kitoroshe. Nanifuza ko wamfasha hakaba impamvu yotuma Tony atandukana n'umugore wiwe, kuko ndabibona neza azova afana depression kubera umugore wiwe. Teri, kumusabye ikintu cy'agacamutwe gashatu kigira gute? Okay, Smash. Shaka ukora ibishoboka byose uryamane na Pamela. Hamuca umufata ama video. Umaze kumufata video, uzocyongera umfashe kugira tubafate. Kugira tuzoronke fact Grand Frère ashobora gutwara muri sentare bakamumva kare. Teri, ikintu nsabye ni cyoroshye na gato. Kuko kuri ikintu nk'icyo ni kwishira ndanje jewe myself. Kandi urazi ko kwishira ku karubanda nk'uko yiko bitoroshe. Ndagitowe. Ndabona neza ukuntu nshaka kwikora kubwo je kitangira kingaruka. Jewe sinkwiye kuboneka muri iyo video. Urazi impamvu ushaka gufasha mukuru wawe Tony? Urazi kera byaboneka nk'uko abagabo ni twebwe bigaba mu ngo, ni twebwe dusambura, ariko ivyo ubu byarahindutse. Abagore basigaye arabasazi gusumba n'abagabo kure. Man, niba uruzi ko abakobwa benshi bubu basigaye bakora mariage n'umuntu badakunda juste kubera bamubonye ko ikintu cy'akamaro akamuharurira imisi, arindiriye divorce kubera yizera ko bicaye bagwiye. Warubize? So I'm gonna do it, my bro. Dufashe umugenzi, dufashe umuvukanye. Ariko wibuke yuko tudakwiye kwijajara, kuko hari abantu vyoshikira mu maboko bikatuzanira ingorane. Dushobora gufungwa je nawe. Izi ni video z'urukoza soni, nta nubwo byemewe n'amategeko, no gubona nko kumengo birasanzwe. Prends garde. Smash. Icyambere manzura bukuntu wakoze izi video. Man, izi video ziri professionnel. We nabwo uboneka.
haboneka Pamela wenyene uravyumva kandi n'ikindi ziri mu maboko yanje smash izi video ziri mu maboko atekanye humura nijeje nyenda zifise uravyumva ninamara kuzimwereka Pamela nzoca nkora ibishoboka vyose shiremwo force hama sinyire divorce tone niyamara kuyisinya je nzoca ndazifuta kandi bro sinokwemera ko ndagushira mu bibazo mana uri ji yanje ugize ibibazo nanje romangize ibibazo. I trust you, bro. Muraka kanya, my life is between your hands. I know. So calm down, okay? Gusa smash. Aka kazi karakubere. Stop. Ndakunda wa mai. It's video request. Kabisa. Ako ntubona ko uteye isoni wewe n'ubukuru bwawe n'ingene ungana ntubona ko urengeye bino bintu. Bonjour. Nziza. Woba wibuka ukuntu wageze ngaha? Ntavyo wibuka. Jewe jo mwijoro nagusanze mu kabare nsohokeramo. Waborewe. Wanyoye inzoga zirenze. Amakenga kuko abandi baguma bataha wewe uguma mu kabari. Hama ndavye mu minwe ndabona ko ufise contact tumuduga cambona yuko utashobora gutwara imodoka wewe. Ndavye ingene wari waborewe kandi narakuraba nkabona ko ufise n'ibindi bibazo. Ncamfata icemezo cyo kugutahana muhira ko ndafata n'umwanya wo kurondera uwundi mushoferi afasha kuzana umuduga wawe. Burya nawe nyene uri ngaho hanze. None wonyemerera ukanyizera ukambwira ikibazo ufise kumengo ufise ibibazo byinshi. Nkuko bivuze nyene ibibazo ndabifise kandi biremereye pe. Nemaze iminsi nashize ku isoko urupango rwanje ndaronka umukiriya nashaka 700 numva koherera yatanze turabona porogaramu yo kuja kuyatora ejo. Turafata impapuro turandikiranira amafaranga barayama, amafaranga ndayatwaye kuri konti sinahavuye nshika kuri konti. Aho bicaye nahuye n'abasoma mu nzira
amafaranga barayanyiba. Byarancanze ndavuga ati none ngiye kuca he, ngiye ku wandi. Numvise ko ico ngiye gukora niyo gufata agahinda afise gende mu kabari niyahoza inzoga basi bikunde numve ko agahinda afise kohera, kuko sinakunda ndabona ikintu kimwe ntushobora gukora muri uwo mwanya. Ikibazo naco gifise rero, ibibazo n'ivyigeze bihera, ahubwo numva menga ntanguye gushasha, numva agahinda kigwije, sinzi ngo ndakora iki, sinzi ngo ndaja he, ndakintu kimwe mbona co gukora. Mpore wagendanye n'Imana kuko abantu beza turacariho, abantu b'ikigongwe turiho. Ndindira gatoya. Kandi uyu mwana asohotse uyu ntubona ko ari mu minere, ntubona ko ari moins de 18 ans. Okay, la fois passée namubonye yambaye uniforme asohotse ngaha. Ntubona kuri kuronona abana b'igihugu ni n'umunyeshuri ejo canke igihe ashobora gutwara inda yiwawe. Mon frère, iyi ngeso yiwawe nutayiheba uri kugenda hatemba, kandi uri kugenda hatemba wewe. David, ibyo navyo byakuzanye ngaha? Abo kandi ibyo mva ari bito. Kubajije ati ivyo nivyo byakuzanye ngaha? Vrai ou faux? Vrai. Kandi ntegerezwa kuvuga ko biro bintu birababaje. We ntubona ko nawe ubwawe binateye n'isoni? Ariko David, ni kuva ryari wewe wabaye umuvugizi w'abantu bose ninjiza ngaha? Kuva ryari wewe utangura kuncunga? Ese ni kuva ryari wewe jewe nkora ibintu we bikakubabaza? Nta mushikanje arimo, ariko ujya ni nka mushikanje. Ibaze rero ari mushikanje wa vrai. Kandi kindi naco wewe uri mu brother wiwanje, ntegeza kuguhanura nk'umu brother wiwanje. Namanuruzi wawe nkeneye wewe brother wiwanje, urakomeye neza mu mutwe. Je nawe twavukanye kuva ryari? Ngira niki kintu uri kurafatirako kugira ngo nyite brother wewe? David, ivyo nkora byose byakuraba bitakura, umvire mu buzima. Nama ndiko nkora ibintu bishimisha bimwe umunezero, undeke na mushiki wawe ndiko ndazana muri iyi nzu. Edena nubonozana uranyumva? Rero ubabarire unyegegwe kure n'ubuzima bw'iwanje. Sinzi kuri kurana mwana wa mama, ushaka wanyibiriza kuko nyamuburi kimuhano niwe nyamuburi kimuhawe. Ibi bintu birababaje kandi cyane. Kandi enda kwereke iyabo uyu ari mushikawe mu minere, akaba ari kumwe n'ikigabo kingana nkawe kimusumvye imyaka, ariko we byo kunezera canke nk'iyaba ari umwana wiwawe akagenda n'ikigabo kingana gutyo kimusumvye imyaka, wowe ubwawe uvyifata mu gute? Bro, reka ndagwimana cyane. Urakomeye neza mu wowe ubona imyaka je ufise kuva mu buto bwanje gushika hangeze uyu munsi. Ni kiki wewe waterere?
je nawe ko twahuye dukuze waje uri kurangerera ubuzima bwewe umvereza kubwira iki ibi ni nabikora bikanira ikibazo nkatera ndi umwana bakamuntera n'icyo nzuba ibibazo bizoba biri kuri je ninamukorera ico kintu bakantwara mu mpinga ibi bizoharwa kuri je n'icyo nzovyirengera ndisiko wowe nazoza kukubwira ngo David mfasha amahera yo muri alimentation y'uwawe naco nzigira nkora ndagusavye rero umvire mu buzima ugende utanaze alimentation y'uwawe David ngoma ndakubwira iki umenye neza ivyo umbwira ngo uri kurama impanuro n'amanuro zawe nkeneye merci pour votre conseil ibyo umaze kumbwira biramaze nta kindi kintu nkeneye kumva cyangwa ubabazwa nuko ari jewe ndabinjiza bakanyemerera gukorera buri kimwe cyose uzi neza ko we bitokura uri kuramfuhira jewe ala ndagusabye sivyo namwe nyumvira namuzi neza yuko jewe naregera nawe ndakwigirira neza uhagarikira ikindi kandi don't repeat again kwinjira mu nzu wanjye utadodo genzwe n'amatsiko gusa uranyumva neza eda isohoka mvira mu nzu nyarutsa okay kandi urakoze kandi ugize neza konsohora mu nzu wawe ariko reka tuyage ku bijyanye n'akazi kanje ushobora kundosa ibidaje byanje ngaja kurangura iyo niyo ari point wari kumbwira kuko nta kindi kintu je nawe duhuriyeko umbwira amazina yawe Kaneza Pamela. Kaneza Pamela. Le 2025. Aho ndaguhaye 2 millions. Izo miliyoni zibiri ni ziwawe zo gukoresha twankenegwa twihuta. Déplacement, tuntu duto kugira ngo ubanze utekane. Hama ndaza kukurungikira amahera kuri konti yiwawe. Amahera ngana narya nyene bakwivye. Wari wagurishije urupango. Ko nubundi mwari mwagize amakosa. Si vyiza kugenda na makashi nkajya. Namahera menshi bashobora no kukwica. Wagize Imana Pamela. Ubu nubu kiriho. Ukiriho rero uzoronka nibindi. Hama Pamela, ico no gusaba kindi unsigira nomero za konti yiwawe kugira ngo ku mugoroba canke ejo bundi uzoronka ayo mahera kuri konti. Bazogira transfert de compte en compte. Kandi abakengurukira. Nukuri sinenze ko abantu beza nkamwe bakibaho. Sinimvisha ko niyo niko birambako. Sinenze ko gahinda nararanye. Uno musiza kuvukana impundu nkizi zose. Basi Imana yo izi kwishura. Izi guhemba neza. Izi guhembera kino gikorwa nkoreye. Si wewe wa mbere nturi n'uwa nyuma dufashe iki. Pamela, umunsi mwiza rero. Sawa rero, gira umunsi mwiza. Wogerageza ariko nko ku mugoroba canke ejo tugasubira tukabonana.
Niko yakibaza. Akira ko ntaki. Sedera. Ko bigaragara ndabona umuvyeyi afise amafaranga. Ibaza umuntu ambonye rimwe akanyemerera amafaranga nk'ayo yose. Kitima mbona yankonze. Nanje reka nkoresha urukundo rwiwe. Ndamwiyegereze. Ndamwereka ko namukunze. Ndakeka Pamela wanyabatawazi. Mwisi imbere ndabona ubutunzi tuzobusangira. Iciza rero natumye twaramaze kwahukana. Ndiko ndabona ino mitungo yose mu misi izane yanje. Jere ndaryohewe sana. Ndaryohewe cyane cyane. Uyu munsi wankoreye umuti pe. Nkora uyu munsi. Kuri pe. Nzi naryohewe. Yo. Binyereke dra. Nawe. Tuvuye muri shamba. Gusa nyine ni bo. Ubyumve ko naryohewe. Igihe cyose uko mubinkorera gutya. Wow. Umutima wanje ufataga. I am here for you. Okay. Kuboza ni biki? Shit. Okay. Hariho umuntu ambwiye ko amaze kunda kandi uyo muntu nivyo bavyize hamwe yoza gusanga ngaho cyangwa dusanga tumeze uko muri se. Umuntu Reka ndagusabe ubanza ugenda mu cyumba. Hama nyamara kugenda uza kugaruka tubandanye ibyo turimo sibyo turyohe sibyo. sawa nta kibazo. Okay, thank you. Wow. Yes, ashimwe. Ese mbazo. Karibu.
Shira urameze neza. Ya, ndashima Imana. Ayandi makuru rero. Meza? Sheri. Hari ibintu maze iminsi nitegereza kuri wowe nkumva ngize amakenga. Burya uracahagaze neza mu gakiza? Jeunes films, good news films, double favor without limits.